Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 23 Avril 2018. Bann gran tit, ankor dan 2 a 3 zour, PUC i ekspekte fini enstal nouvo kab anba lanmer ki fourni elektrisite La Digue. Komite Medya Lasanble Nasyonal i zwenn reprezantan diferan medya pour diskite ki mannyer medya i kapab tir o maksimonm nouvel dan bann deliberasyon Lasanble. Bann manm lafors lapolis pe swiv formasyon lo kalite servis ki zot donn piblik e aletranze, Sid Kore i dir ki pe aret son bann propagann kont Nor Kore ki abitye fer lo zot lafrontyer, sa selman 4 zour avan en some istorik ant le de pei. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. PUC i dir ki zot pou fini enstal nouvo kab anba lanmer ki fourni elektrisite La Digue dan 2 a 3 zour. Plis ki en karantenn travayer PUC in ganny deplwaye e osi en group plonzer ki sa lakonpannyen in bezwen rod zot servis pour kapab fer sa travay. Aktyelman, travay pe deroul ater Lil Ronn e pou apre bouz dan lanmer. Sa kab ki fourni elektrisite La Digue ti ganny andomaze Vandredi swivan radmare. Bomaten ver 11 er, letan ki lekip SBC ti pas lo lasose kargo lo Zil Eve, bann travayer ti pe fabrik en ponton avek barik ek plywood. Sa i parey en floater, kot en trailer avek de roulo kab ki mezir 250 met sakenn ti ganny enstale par en Hiab ouswa crane lo la. La, sa de roulo kab, enn par enn, ti ganny transporte Lil Ronn. Depite Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, i dir gras a bon kondisyon lanmer in permet zot transport sa de roulo kab, toudmenm i dir i reste serten defi pour sirmonte. Kot nou pe pas kab pour pran en lot larout, kot pour nou kapab sey divert sa kab ki dan delo sale, fer li mont en lot landrwa ki nou panse i mwen agresiv, ki a tenir li en pe pli byen dan bann letan radmare. Dir nou ki bann defi ki zot pe fer fas avek la aktyelman, par egzanp, pour zot anmenn sa kab lot kote? Pli gro defi i pour nou ariv la Lil Ronn avek sa kab, en. Premyerman, prensipalman, lanmer. Nou bezwen lanmer kalm, ase kalm, pour nou kapab fer arive de roulo kab. Dezyenm, i larout ki nou'n pran. Pour konmanse, larout i en pe favorab, i pa dan ros, me ler ou konmans pran desant pour al lot kote zil, nou pe anmenn kab dan en landrwa kot teren i annan bann kap ros, ou kapab dir, e i en pe danzere. Alors, zonm i bezwen pran prekosyon, pran letan avek en pake lo zepol, pour kapab ariv laba san met okenn danze lo nou bann manm. Dapre PUC, sorti dan stasyon kot kab i konekte Lil Ronn pour direksyon a La Digue, anviron 450 met kab in andomaze. Msye Valmont i dir ki letan bann zonm pou'n fini anmenn kab lot kote zil, bout pli difisil sa travay pou dan delo. Nou pe fer louvraz paralel ansanm, en. Dan delo, nou konnen apepre kote nou annan problenm lo sa kab. Ki nou pe fer prezan, nou pe al idantifye presizeman ki bor sa problenm i ete pour nou koupe. Nou deplas en enzenyer pour al La Digue, pour li met en lekipman lo sa kab, kot i a kapab anvoy en pulse ki desarze dan delo, ki divers a kapab vwar, akoz sa de zour ki'n pase, mare pa'n permet nou, pour nou kapab ale avek sa brouyman delo, i pa ti kler pour nou ale. Alors la, ozordi, nou pe fer sa, nou pou pinpoint sa landrwa kot nou kapab koup kab e float li, divert li pour anmenn li dan lot landrwa kot pour nou fer zwenn. Msye Valmont i dir ki si letan i favorab, dan 2 a 3 zour, zot in merit met tou keksoz anba kontrol. Antretan, PUC in averti manm piblik lo La Digue ki pou annan lenteripsyon dan elektrisite dan diferan landrwa e diferan ler ziska ki kapab fer reparasyon lo kab kot i annan fot. PUC pe osi demann bann Digwa pour redwir lakantite elektrisite ki zot servi pour anpes overload. E sa problenm avek kab elektrisite ant Praslin e La Digue i size en kestyon dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ki dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan pou demann minis responsab lenerzi, Didier Doglé, dan Lasanble Nasyonal demen. Minis Doglé pou osi reponn kestyon lo bann size parey tarif elektrisite e desarz, tender pou netwayaz semen, lanmar e lans dan distrik e problenm polisyon delo Dame Leroy Baie Lazare. Minis pou Lakaz, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later, Charles Bastienne, pou osi dan Lasanble demen pou reponn kestyon MNA Glacis, Regina Esparon, o size dezas ki ti arive Vandredi swar kot Malaysian Flat La Gogue. E touzour lo progranm travay Lasanble demen e Merkredi pou annan en prozedlwa lo Lazans Lantrepriz Sesel e osi kontinyasyon mosyon lo later ki Madanm Sarah Rene e son lakonpannyen i annan. Komite Medya Lasanble Nasyonal in zwenn avek reprezantan diferan medya pou diskite ki mannyer medya i servi Lasanble koman en sours nouvel. Zot in osi diskit fason pou amelyor zot relasyon travay. Depi dernyen eleksyon lezislatif, piblik in pli enterese dan bann aktivite Lasanble Nasyonal, ki son rol i pou aprouv bann lalwa e komant lo tou laspe lavi dan pei. Sa i fer ki bann medya i war Lasanble koman en sours nouvel enteresan. Me Lasanble lo son kote i santi ki pa tou son bann aktivite ki ganny kouver ase par lapres. Serten manm Lasanble Nasyonal i osi krwar ki pa toultan ki bann lartik ek reportaz lo zot i obzektif oubyen balanse. Pandan en rankont bomaten, bann manm Komite Medya dan Lasanble Nasyonal ansanm avek reprezantan diferan medya in koz lo Lasanble koman en sours nouvel. Eski medya i dwatet zis kont lo sa ki ganny dir dan Lasanble Nasyonal pour li raport lo la? Ouswa ki mannyer i kapab elarzi en pe sa bann size pour asire ki nou dimoun, piblik Seselwa, i ganny en lenformasyon ki zis, ki vre e ki balanse? E sirtou ki mannyer pour anmenn bann dimoun avek lezot lopinyon pour elarzi bann topik ki Lasanble Nasyonal i diskite koman en lenstitisyon. I fer dezyenm fwa ki bann manm sa komite i zwenn avek reprezantan diferan zournal, stasyon radyo ek televizyon. Parlman koman en sours nouvel, nouvo direktiv ki medya i devret swiv e respekte letan i vin kot sa lenstitisyon, e agrandi kolaborasyon ant Lasanble Nasyonal ek medya i parmi bann size ki ti ganny diskite pandan sa rankont. Bann diferan reprezantan medya in osi met devan zot bann konsern ek konplent ki zot fer fas avek letan zot pe kouver Lasanble. E laplipar bann zournalis ki arive, se bann zournalis ki junior. E donk petet zot napa tou sa bann bagaz lenformasyon pour kapab zisteman retourn sa lenformasyon, eksplik sa lenformasyon avek piblik. Akoz ozordi, i annan bokou lenformasyon ki pe sorti, ki adrwat, agos, etsetera. E i enportan ki annan bann zournalis ki la depi en serten letan, ki konpran, ki analiz e ki redonn sa lenformasyon piblik, e piblik i kapab ganny lenformasyon senp pour li konpran ki larealite keksoz. Msye Henry i dir ki zot konnen ki bann manm dan Lasanble i ganny enfliyanse par zot krwayans politik. I rekomande ki bann lorganizasyon medya i fer lanket avan ki zot raport lo okenn mosyon ki ganny met devan par Lasanble. Be nou anvi ki medya i al en pti pe plis, e sirtou pour etabli bann fe, e ki, akoz nou konnen pour dir letan Lasanble la anndan nou pe diskite, i annan sa bias politik. Me nou pa anvi ki nou popilasyon i ganny zis sa konmsi koman laverite. Nou anvi ki bann dimoun avek bann argiman endepandan, ki annan bann fe konkret, i osi ganny enplike dan sa deba, akoz sa i bann deba nasyonal ki nou pe anmennen, e sa bann lopinyon politik osi i form parti baz sa bann deba. Bann medya lo zot kote i dir ki zot pou bezwen ekipe avek plis zournalis ki spesyalize pour raport lo bann size parlmanter. Sa fason bann rapor ek bann lartik i ava pli byen. I annan set manm lo Komite Medya dan Lasanble Nasyonal, kat reprezantan LDS ek trwa reprezantan Parti Lepep. Me bomaten zis trwa manm ki ti prezan. Lapolis i oule amelyor kalite servis ki i ofer piblik, i pe donn formasyon son bann zofisye lo fason ki zot pou amelyor zot servis. Sa i loperasyon ki lapolis ti pe fer de semenn pase, kot zot ti pe kriy bann drayver akote pour tyeke si zot dokiman i annord e si zot pa pe dray anba lenfliyans lalkol. Sa i tipikman en legzanp kot lapolis i bezwen annan bon teknik kominikasyon pour zot kapab koz avek dimoun pour ki napa okenn move konprenezon. Otomatikman, nou bezwen les li met son comments anba kot son remarks anba. Serzan Hazel Mathiot i annan 14 an dan lafors lapolis. In monte dan son karyer pour vin konstab, kaporal e ozordi i en serzan kot Kordgard Anse Royale. I enn parmi 18 manm lafors sorti Kordgard Anse Boileau, Anse Royale ek Anse aux Pins ki'n partisip dan sa premye sesyon lo ki mannyer pour delivre en bon servis. Serzan Mathiot i dir ki dan son louvraz, parfwa i fer fas avek bokou defi, sirtou ler kliyan i vin avek zot fristrasyon. Me dan sa sesyon, Serzan Mathiot in tir en pe konsey pour ed li dan son louvraz toulezour. Nou bezwen amelyor en pe nou performans, menm si nou bann profesyonnel. I annan kote kot nou bezwen, kot enn i tonbe, nou bezwen tyonbo, nou bezwen lead nou lekor avek nenport ki sitiasyon ki nou gannyen dan lavi, nou bezwen la. Nou bezwen step up pour nou kapab deal avek sa bann sitiasyon. Vi ki annan bokou defi an kantite, me selman nou, nou la, nou stand firm, me selman avek konfidans, avek konfyans, avek led piblik osi, i pou ed nou dan nou louvraz. Lapolis i annan plan pour ki anviron 200 son bann zofisye i pran par dan sa formasyon. Serzan Cedric Esther i en enstrikter kot Lakademi Lapolis e i parmi bann ki ti pe fer sa sesyon. I annan en nouvo lapros dan lapolis kot nou believe pour dir ledikasyon ki nou kapab fer lafors lapolis amelyor dan, in terms of service delivery. E nou believe pour dir par ledikasyon ki nou kapab edik nou bann police officers ki mannyer nou kapab meet lekspektasyon piblik, donn sa servis ki piblik pe demande deor. Recruits for customer service inside and also outside. Ki mannyer nou bann zofisye lapolis nou enterakte avek nou bann koleg, bann siperyer, ki mannyer nou enterakte avek nou bann subordinate e osi ki mannyer nou kapab donn sa servis deor, ki mannyer nou kominike avek dimoun. Par egzanp, ki nou lapros avek manm piblik. Par egzanp, letan nou pe fer spot check, ki lapros nou bezwen edik sa dimoun, ki rezon nou pe fer sa spot check e lafason pour koze avek sa dimoun. Apre sa sesyon, Serzan Mathiot i anvi anmenn en sanzman dan son landrwa travay. Mon pou al lead mon bann koleg en pe lo sa ki nou'n aprann ozordi, e mon ekspekte tou dimoun dan Lapolis Sesel i fer sa ki bon, i fer sa ki neseser pour fer nou lafors bouze. E hopefully, mon annan konfyans dan mon lekor, e mon hope ki lezot zofisye lapolis osi, zot step up pour nou travay pour Lapolis Sesel e pour lakominote an zeneral. Serzan Mathiot pe ankouraz lezot zenn ki ti a voudre en karyer dan lapolis pour zwenn sa lafors. En zonm Malgas i ganny rimann pour 12 zour. I ti ganny arete Vandredi avek anviron 1 kilo sa ki lotorite i soupsonnen i eroin. Sa zonm 47 an ti ganny arete lo airport letan i ti arive sorti Madagascar. E son lannmen, en zonm 53 an ki reste Mont Buxton ti ganny arete Anse aux Pins an koneksyon avek sa ka. Li osi in pas ankour ozordi e ansanm avek sa zonm Malgas, zot pou repas ankour le 4 Me. Biro Antidrog i dir ki i pe kontinyen son lanket dan sa ka. Ansenyan sorti dan bann lekol primer, segonder e sant profesyonnel pe swiv formasyon lo ki mannyer pour enkli lantreprenarya dan zot progranm letid. Sa formasyon ki pe fer sa semenn i en kontinyasyon travay ki'n konmanse pour ankouraz bann zenn pour antre dan biznes. Sa formasyon in organize par Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen ansanm avek Lorganizasyon Enternasyonal Travay e i ekspekte entrodwir bann zenn avek lantreprenarya depi en tre zenn az. Ki mannyer pour konmans en biznes e sirtou ki mannyer pour fer sikse dan biznes? Sa i parmi bann konponan ki sa bann ansenyan pou aprann lo la pandan sa 5 zour. Michael Barbe, ansenyan ansarz letid kot Lakademi Maritim, i parmi bann partisipan sa formasyon. Pour li, bann etidyan kot sa lakademi e lezot lekol pou benefisye bokou avek lenformasyon ki bann ansenyan pe gannyen. Si nou enplimant sa progranm dapre bann dokiman ki nou'n gannyen e nou met tou dan son vre sans, i pou en lot semen pour sa bann zenn. Olye ki ler nou fini lekol, wi, nou dir nou al travay avek en dimoun, lot, me selman i donn sa bann zenn en pe plis sa bagaz. Sa formasyon ti konmanse bomaten avek en seremoni louvertir kot Minis pour Lendistri, Devlopman Lantreprenarya ek Inovasyon Biznes, Wallace Cosgrow, avek Minis pour Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil, Myriam Telemaque, ti la, ansanm avek plizyer o zofisye gouvernman e lezot organizasyon. Ti osi annan reprezantan sorti Lenstiti Guy Morel avek Bord Lenvestisman Sesel. Osi prezan ti Sekreter Prensipal pour Departman Ledikasyon, Dokter Odile de Comarmond. I hands-on, i bann module ki atraver leksperyans, atraver lapratik, konmsi pour day-to-day activities ki zot pe fer. Dan en fason sa, i pa zis pe ed zot pour devlop sa antreprenarya, me osi pe ankouraz zot pour, konmsi pour focus lo laprantisaz, akoz i pe vin avek bann lapros laprantisaz ki pli atiran, ki pli enteresan pour bann zanfan. Arinette Stravens, li, i ansenyan laklas Technology Enterprise kot lekol Beau Vallon Segonder. Li osi i war sa formasyon konman en keksoz ki pozitiv. Nou pe annan bann zanfan ki zot nivo akademik en pti pe ba, pli ale, for pour en rezon ou en lot. So, mon pe mazinen petet dan mon laklas, avek, petet se ava enn mon bann outcomes, pour ankouraz zanfan pour antre dan, mazin en pti pe, pour zot petet fer zot prop pti zafer, konmans pti pti dan lakour, e apre zot ava regarde, dan plas asize dan lakour, lezot ganny antrennen bann lezot keksoz. Sa formasyon pe dirize par de eksper sorti kot Lorganizasyon Enternasyonal Travay, ILO. Sa i Msye Jens Christensen avek Madanm Severine Debus David. Zot in prezant en kopi bann materyo edikasyonnel pour sa formasyon avek sa trwa minister ki ti la. Pandan sa semenn, sa bann ansenyan pou fer laklas teori e osi pratik. Sa konponan lantreprenarya i ekspekte ganny enplimante dan progranm letid bann lekol sa lannen. Byento, bann dimoun ki napa okenn kalifikasyon formel, me ki annan leksperyans pou kapab ganny zot kalifikasyon. Sa pou posib enn fwa ki zot lorganizasyon i rekonnet zot konpetans atraver en progranm evalyasyon ki Lotorite Kalifikasyon Sesel pe enplimante lo nivo nasyonal. Depi 2014, Lotorite Kalifikasyon Sesel pe ofer formasyon dimoun sorti dan diferan lorganizasyon pour enplimant progranm Recognition of Prior Learning Assessor, RPL. Sa progranm i annan pour bi ed dimoun ki napa okenn kalifikasyon formel, me ki annan leksperyans pour kapab ganny zot kalifikasyon. Zisteman, sa lannen, en group dimoun sorti dan diferan lorganizasyon pe partisip dan en formasyon 2 semenn kot Lotorite Kalifikasyon Sesel i baze Mont Fleuri, pour zot kapab evalye sa bann travayer ki napa kalifikasyon formel. Sef Egzekitif Lotorite Kalifikasyon Sesel, Fiona Ernesta, i dir ki pour en kandida kalifye pour li ganny evalye, in devret dan son landrwa travay omwen 3 an. Pour en dimoun kapab assess bann kandida pour RPL, i bezwen ganny training spesyalize, vi ki SQA ki annan sa manda pour RPL. Tou bann partisipan, tou bann dimoun ki anvi fer RPL, zot bezwen vin kot SQA. E se kot SQA ki zot pou ranpli laplikasyon e la nou fer prosedir. Pour en kandida, an premye enstan, kalifye pour li anbark lo prosesis RPL, i bezwen dan sa landrwa travay pour omwen 3 an. Akoz si pa'n dan sa landrwa travay, vedir pa'n kapab akimil bann konpetans dan sa domenn. Madanm Kere Botswe Makulela, en konsiltan sorti kot Lotorite Kalifikasyon Botswana, ki pe diriz sa formasyon. There's a lot of skill, there's a lot of competence that goes unrecognized simply because it was not acquired in a school setup, if I may say that, in a school setup. Now, what RPL does, when standards are in place for all the different qualifications, one can just walk into an institution and say, "Look, I'm a good basket weaver, for example, please assess me." Because you need that piece of paper, the certificate, to be able to progress. It's difficult to progress without a certificate that says you have that competence. That's where RPL comes in. RPL says, you can't go to school to learn that trade because you already have it, you know how to do it. And you may even be too old to go to school for that. But you want to be given the recognition, that piece of paper, that certificate. That's where RPL comes in. You just walk in to be assessed, get the paper, then you can use it to further your life. Sa group partisipan pou termin zot formasyon sa Vandredi, me Lotorite Kalifikasyon Sesel pou organiz bann lezot sesyon a lavenir. Prezidan Danny Faure in rankontre O Komiser Britanik pour Sesel, Karen Rochler, pour partaz pwennvi lo some bann sef deta Commonwealth ki'n fer Lonn semenn pase. Prezidan Faure, ki ti pe diriz delegasyon Sesel kot sa some, ti rankontre Madanm Rochler State House apremidi. 53 sef gouvernman ki dan Commonwealth ti asiste some sa lorganizasyon mondyal ki ti prezide par Larenn Elizabeth II ek Premye Minis Britanik Theresa May. Prezidan Faure ti pe diriz delegasyon Seselwa ki ti osi enkli Minis pour Lendistri, Devlopman Antreprenarya ek Inovasyon Biznes. Bann sef gouvernman kot some Commonwealth in diskit size ki pe preokip sa lorganizasyon, tel ki lepanouisman bann zenn. Prezidan Faure in partaz son pwennvi lo sa bann size e osi son sezour avek O Komiser Britanik pour Sesel, Karen Rochler, dan en rankont State House apremidi. We talked about cooperation on security. We already have good cooperation in a number of areas. We've been assisting with assistance to the police. On maritime security, we've been a solid partner for many years. And the President was telling me about his bilateral meetings in which further cooperation on security matters was discussed. So we're going to be taking that forward. He also told me about the opportunities he had had to meet with members of the royal family. And of course, Her Majesty the Queen opened up two of her palaces for the occasion. This is a very special occasion for her because it's the last time she will host the Commonwealth Heads of Government meeting in the UK. So we were talking about the possibility of perhaps a royal visit here so that some Seychelles hospitality could be shown to members of the royal family. So we'll see about that. Zot ti osi koz lo Prens Eritye Britanik, Prens Charles, ki bann sef gouvernman dan Commonwealth in agree pour li vin prosen sef Commonwealth, en swe ki Larenn Elizabeth II i osi an faver. Prince Charles has been a good friend to Seychelles, as he is a good friend to the planet. As you know, environmentalism is a real passion of his. And he was actually behind, his organisation, the International Sustainability Unit, was behind the development of the Blue Bond, which is soon to be announced or launched in Seychelles. So I'm sure that something like that would be, it's very close to his heart to see how those sort of things are developing. And as head of the Commonwealth, I'm sure that environment and the well-being of small states will be very important to him. Prezidan Faure ti osi remersye Madanm Rochler pour travay kordinasyon ki in fer pour ki sezour delegasyon Seselwa kot some Commonwealth in deroul dan fason ki ti'n prevwar. Fondasyon James Michel in byen akeyir lagreman par bann dirizan lorganizasyon Commonwealth pour adopte sa ki zot in apel Commonwealth Blue Charter, ki en langazman pour zot travay ansanm pour protez bann losean kont sanzman klima, polisyon ek lapes ki pa soutenab. Dan en kominike lapres, Chairman Egzekitif sa fondasyon, ansyen Prezidan James Michel, i dir ki i vreman ankouraze ki bann dirizan Commonwealth in rekonnet ki sanzman klima i depas bann nasyon e i annan nesesite pour en lapros komen baze lo lasyans, bann aksyon byen kalkile e konstriktif. Commonwealth Blue Charter i sipoze benefisye en tyer bann rezyon lakot dan lemonn par ede soutenir lavi ek lekosistenm globalman. Ansyen Prezidan Michel i dir ki se sa kalite repons pozitiv ki i pe antisipe dan son bann lapel global pour aksyon anver devlopman soutenab e proteksyon bann losean ek zot resours, sirtou pour bann ki antour bann pti leta zil an devlopman. E dan kad son kanpanny global, Msye Michel in touzour koz lo bann menas sanzman klima, an dizan ki i merit annan aksyon konkret akoz anmezir politisyen i kontinyen koze, nivo lanmer i kontinyen monte e menas bann rezyon lakot e dan serten ka lavenir bann pti leta zil. En konferans pour abord bezwen sosyal, edikasyonnel e spirityel bann zenn in konmanse ozordi. Sa konferans lo lapasyon pe organize par de lorganizasyon non-gouvernmantal, Youth for Christ International Seychelles, an kolaborasyon avek Everlasting Love Ministry. Sa konferans pe fer kot Sant Konferans Enternasyonal an vil e son tenm i Mon lavi, mon lavenir. I fer aprezan dezyenm fwa depi lannen pase ki bann etidyan lekol segonder i pran par dan en konferans pandan letan vakans baze lo lapasyon. Pandan 2 zour, bann zenn pou diskit lo bann size relye avek tenm konferans ki Mon lavi, mon lavenir. Parey mannyer pou apresye lavi, ki mannyer pou fer bann bon swa, konn bann drwa e responsabilite, e mannyer pou planifye pour lavenir. Nou realize, vi ki annan bokou bann sitiasyon ki pe afekte nou bann zenn dan lasosyete ozordi, e nou realize pour dir nou bann zenn i mank, parey nou dir, vizyon, zot mank pasyon, lentere pour lavi, pour zot ledikasyon, pour tou keksoz an zeneral. So nou dir, why not fer en konferans e annou adres sa bann sitiasyon, koz bann keksoz ki realite ki pe vreman afekte nou bann zenn sosyalman, dan zot ledikasyon, spirityelman osi. Mon ekspekte ganny bokou leksperyans par bann dimoun ki pe vin fer sa sesyon ek nou e ki a kapab ed mwan devlop plis mon bann skill. Sa fodre ganny en pe plis knowledge lo bann zenn, ki zot fer, en keksoz ki zot pa sipoze pe fer osi. E osi sa fodre kapab ed zot pour zot fitir. Ler i ti ofisyelman lans sa konferans, Depite Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Ghislaine Belmont, ti dir ki lakantite zenn ki enplike dan bann konportman antisosyal i enn ki enkyetan. I dir ki i rekonnet zefor kolektif par bann diferan partner pour ankouraz bann zenn pour fer sanzman pozitif dan zot lavi e lavi lezot dimoun. E ki sa konferans i parmi plizyer linisyativ ki'n ganny fer pour donn bann zenn sa kapasite pour devlop zot potansyel e grandi konman bann sitwayen responsab. Dear participants, the 2 days conference will provide a platform whereby you will exchange ideas, experiences, and also support each other. It will create new pathways that will build your emotional resilience and aspiration as a way of helping you to make informed decisions, better choices, and progress in life. Not forgetting, you will make new friends. Sa konferans i terminen demen. Pli tar, ann out, en konferans parey pou fer pour bann zenn lo Praslin ek La Digue. Bilten i terminen, mersi pour latansyon.